Komunidade iha aldeia B2 la asesa bee moos, tanba abitante balun iha terminál Becora halo ligasaun ho ilegalmente. Durante tinan barak, komunidade iha aldeia B2, suku Kamea, la asesu bee moos, no obrigadu tenke hasai osan hodi sosa bee husi karreta tanke sira ho montante dolar 25 kada semana, hodi uza ba nesesidade loroloron. Relasiona ho situasaun ne'e, Diretór Operasionál no Manutensaun Bee no Saneamentu, Aleixo dos Santos, informa, komunidade iha terminál no Fatu Ahi halo ligasaun ilegál husi transmisaun, nune'e afeta ba komunidade B2 labele asesu bee moos. Tuir estudu ne'ebé iha, ita-nia parte leste ne'e memang rekursu ne'e menus tebetebes, ita atu foti bee husi rai okos, no mós rai leten. Ita-nia rai leten iha ne'ebá bee namauk mak ita uza ba iha área ne'ebá. Iha rai okos, ita iha perfurasaun komesa husi Becora, ba Kuluhun, Kuluhun mós ita foti Kuluhun A, Kuluhun B, ba Becora, Merkadu Becora, to'o ba iha sentrál, suku sentru be Kamea nian, Sipol, no mós iha Cendana. Ne'e perfurasaun hotu, ne'ebé ita fornese bee ne'e ba iha, dudu bee ne'e ba iha ita-nia rezervatóriu ida iha Kulau. Boot ida iha Kulau, ida mak iha Fatu Ahi, ne'e mak ita foin lori bee ne'e ba. Kuandu ita enxe tiha bee ne'e ba iha ita-nia rezervatóriu rua ne'e mak foin ita distribui. Maibé iha B2 to'o mai iha Becora terminál tun ba kraik ne'e, ita-nia rezervatóriu ki'ik rua, 27 metru kúbiku, 27 metru kúbiku iha ne'ebá, ne'e la sufisiente ba ita-nia komunidade sira. Komunidade aumenta ita-nia kapasidade ki'ikoan, entaun ida-ne'e mós la sufisiente. Ida fali tan ita iha 300 metru kúbiku ida iha Fatu Ahi, ida-ne'e mós labele sufisiente to'o ba iha kraik. Entaun ida-ne'e mós sai problema. Problema liután maka komunidade sira, sira halo ligasaun ilegál ba iha ita-nia transmisaun. Ne'e iha área terminál, terminál to'o mai Fatu Ahi, ida-ne'e hanesan buat ida karik mós, ida-ne'e mak afeta tebetebes ba tanke ida-ne'e labele nakonu, no ita labele fornese bee ne'e di'ak to'o ba iha área B2. Diretór Operasaun no Manutensaun Bee no Saneamentu ne'e husu komunidade atu koopera, nune'e bele jere bee ho di'ak, hodi komunidade hotu bele asesu bee. Aleinde ne'e, tuir estudu ne'ebé halo, parte kompetente labele fura bee iha área B2, tanba bee la iha, maibé ho projetu alargamentu estrada ne'e remata, BTL-EP sei haree hodi halo kanalizasaun bee moos ba komunidade iha B2. Komunidade sira ne'ebé to'o agora seidauk asesa bee moos no sosa rasik bee mak hanesan aldeia B2, aldeia Lases, Bekusi, Taibesi, Kakaulidun, Tasitolu no área sira seluk iha kapitál Dili. Ekipa kobertura, GMN.